Bonjour et bienvenue sur votre chaîne YouTube Tarbouyat مع الأستاذ محمد البخاري. مرحبا بكم أعزائي الكرام أعزائي الكريمات في فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. في هذا الفيديو إن شاء الله وصلت معكم لاباج 40 pour le livret d'apprenants et d'apprenantes pour communiquer en français 5e année de l'enseignement primaire. وصلت l'évaluation et soutien consolidation pour l'activité de la lecture, la première unité, les Marocains du monde. Donc, حنا عندنا واحد لو تيكست هنايا على قد الملح. غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون وغادي نحاولوا نفهموا ما امكن هاد لو تيكست صافي سي بيان. دونك قبل ما نقراو لو تيكست غادي نشاهدوا غير الصوره ليماج. دونك ليماج ريبريزونت لا بيرسوناليتي كي اي سيليبر سي قاد المالح. سي ان هيوميست اللي هو ان كوميديان اللي هو واحد الكوميدي مغربي اللي كونسيديري بارمي لي ماروكان دو موند يعني مغاربه العالم. C'est bien, on va commencer par les questions proposées dans la rubrique J'observe et je découvre. La première question, quel est le titre du texte? Donc, c'est Gad le Malah tout simplement. Donc, c'est le titre. Le titre, c'est Gad le Malah. C'est Gad le Malah, ça va? Question 2, d'après le titre et la photo, sur qui le texte nous informe-t-il? Donc, انطلاقا من الصورة و لو تيتر الصورة و لو تيتر علاش غادي يهضر لنا هاد لو تيكست. دونك لو تيكست غادي يهضر لنا على قاد المالح سي تو سامبلومون حيتاش في لو تيتر عندنا قاد المالح وفي الصورة عندنا ليماج دو قاد المالح. دونك سي تري بيان. دونك غادي نجاوبو على لا كيستيون. دونك لو تيكست نوز انفورم سور l'humoriste, le comédien, l'humoriste, le fanan, Gad el Malah. Gad el Malah, d'accord? Donc, le titre, c'est Gad el Malah. D'après la photo et le titre du texte, le texte nous informe sur l'humoriste Gad el Malah. Regardez ici la prononciation, donc j'améliore ma prononciation. La prononciation, dès son plus jeune âge, une carrière artistique, Montréal, pendant 2 ans et demi, sa carrière cinématographique. C'est bien. Adine maintenant pour lire le texte, je vois la question de dire je comprends. D'accord? Suivez avec moi. Gad el Malah. Gad el Malah est né le 19 avril 1971 à Casablanca. Donc Gad el Malah, Zed, 19 avril. 1971 في الدار البيضاء dans une famille juive marocaine يعني في واحد العائله يهوديه مغربيه. داكوغ il affirme dès son plus jeune âge يعني اثبت منذ الصغر sa volonté يعني القابليه ديالو ولا الاراده ديالو de réussir يعني انه ينجح de réussir une carrière artistique يعني انه ينجح واحد المسار اللي هو فني صافي. il quitte son pays natal يعني خرج من البلاد ديالو الاصليه اللي هو لو ماروك المغرب على عاج دو 17 ans يعني في عمر ديال 17 سنه afin de vivre d'autres expériences au Canada يعني من بعد ما يعيش واحد التجربه جديده في البلاد ديال كندا. après avoir passé 4 ans à Montréal يعني من بعد ما دوز 4 سنين في مونريال هي العاصمه ديال كندا قاد المالح سانستال ا باري. قاد المالح يعني استقر في باريس يعني العاصمه ديال فرنسا اسوي اون فورماسيون ارتستيك ومن بعد تبع واحد التكوين اللي هو فني او كور فلورين بوندون 2 ans et demi يعني دار واحد الفورماسيون في هذا المعهد المعهد ديال الفن المعهد ديال الفن مسمي كور فلورون دوز فيه عامين ونص 2 ans et demi. قاد المالح سو لونس ان 1997 دون سون بروميي سبيكتاكل ديكالاج يعني قاد المالح بان فوقاش في 1997 اول عرض ديالو اللي سماه ديكالاج صافي. ابخي لو سوكسي رونكونتري بار سي سبيكتاكل يعني من بعد النجاح اللي تلقاه من المتابعين ديالو ومن الجمهور قاد الملاح بريفيليجي سا كارير سينيماتوغرافيك يعني قاد الملاح تبع هذا المسار هذا السينيماتوغرافيك يعني صوير السينمائي صافي صوير السينمائي. ليموريست قاد الملاح سانسبير ريغولييرمون دو سافي يعني هذا الكوميدي قاد الملاح يعني كيستوحي من البيئه اولا من الحياه اللي كدايره به بور سي سبيكتاكل داكور. il démontre également une grande il démontre يعني كيبين
Aidan également une grande facilité pour les rôles dramatiques. يعني انه كيبين بعد واحد السهوله في الادوار كذلك الدراميه. صافي قاد الملح اي اكتويلمون لان دي بلو غران ايموريست فرانكو ماروكي. يعني قاد الملح كيتعتبر حاليا من اكبر الفنانين والكوميديين المغاربه الفرنسيين. فرانكو ماروكان يعني اصله مغربي ولكن عايش بزاف في فرنسا. صافي سي تري بيان. دونك دابا غادي نجاوبو على لي كيسيون بروبوزي دون لا روبريك جو كومبرون. سويف افيك موا سيل فو بلي. دونك جو كومبرون غادي نجاوبو على لا روبريك جو كومبرون. جو كومبرون لا بروميير كيسيون. دون لا بروميير كيسيون il y en a où et quand قاد الملح اني فوقاش تزاد وفين تزاد قاد الملح. دونك قاد الملح il est né le 19 avril, avril 1971 à Casablanca. Casablanca. D'accord? Deuxième question. À quel âge Chemin Amar, Gad El Malek, خرج من المغرب, a quitté ou bien a-t-il quitté le Maroc? Donc, à l'âge de, ayakinaf le texte, il quitte son pays natal, le Maroc, à l'âge de 17 ans. D'accord? Donc, voilà, à l'âge. À l'âge de 17 ans. D'accord. Question 3. Dans la question 3, je n'ai pas. Combien d'années Gad El Malek a-t-il passé à Montréal? Canada. Après avoir passé 4 ans à Montréal. Ça fait 12 ans à Montréal. Donc, il a passé 4 ans. Il a passé 4 ans en. À Montréal. Montréal. D'accord. Et il a passé 4 ans à Montréal. C'est bien. Question 4. Donc, Gad Elmaleh joue-t-il seulement le rôle d'humoriste? Justifie ta réponse à partir du texte. Yannick a dit que Gad Elmaleh فقط كيلعب الادوار ديال الكوميديا. لا. كيلعب كذلك الادوار الدراميه وهي il démontre également une grande facilité pour les rôles dramatiques. D'accord. Donc, on a déjà parlé. Donc, non. Justification. Justification. La phrase, le texte. Donc, il démontre également une grande facilité pour les rôles dramatiques. Vous savez? Dramatique, c'est très bien. D'abord, une deuxième, la question 5. Suivez avec moi dans la question 5. Donc, question 5, question 5, je suis indifié. Donc, question 5, dans le texte, relève dans le texte, yani je vais le texte, le nom d'un spectacle présenté par Gad Elmaleh. يعني الاسم ديال واحد العرض قدمه قاد الملح. دونك العرض اللي قدمه قاد الملح راه هو الاول اول عرض ديالو سون بروميي سبيكتاكل اي لا نومي ديكالاج. سماه ديكالاج. دونك لو نوم دان سبيكتاكل ديال واحد سبيكتاكل بريزونتي بار قاد الملح ياك. Il s'appelle décalage. Décalage. D'accord? Décalage. Très bien. Deuxo, maintenant, je réagis avec le texte ou bien au texte. Yani, atchafa'al ma'an nas, li hiya akhir rubrique. Je réagis au texte. La première question, en t'aidant du texte, présente oralement Gad El Malek à tes camarades de classe. Donc, on a le texte. Yak, qu'est-ce que présenter Gad El Malek? Yani, qaddem Gad El Malek, l'sahabak dial l'qism. Ghir oralement, yani, ghir chafawiya. دونك اش غادي تقول لهم هنايا من هادشي كامل غادي تختصر لهم غتقول لهم قاد الملاح اني لو 19 افريل 1971 ا كازابلانكا ياك زاد غتقول لهم بدا المسيره ديالو منين خرج من المغرب ا 17 ans استقر في كندا 4 ans aussi elle a suivi une formation artistique en France pendant 2 ans et demi ومن بعد تقول لهم elle a lancé le premier spectacle en 1997 et l'a nommé le spectacle décalage. Ça fait ça va être là تقول لهم. D'accord.
Question 2, toujours dans la rubrique je réécris ou bien je réagis au texte. Informe tes camarades de classe sur une autre personnalité marocaine vivant à l'étranger. Yani, radi, qaddem wahed chersia okhra maghribia katsrich fil kharij. Donc, radi, nqaddemou hnaya, radi, nqaddemou nhaoul nqaddem hnaya. Dire je réagis. Je réagis au texte. Radi, nqaddem wahed personnalité. نقدم مهدي بن عطية مهدي بن عطية صافي مهدي بن عطية دونك لو نو اي برينون لو نو اي برينون سي بن عطية مهدي دات اي ليو دو نيسونس دات اي ليو دو نيسونس شنو عندنا في دات اليو دو نيسونس عندنا راه تزاد ني ني لو 17 avril 1927 en فرنسا صافي تزاد في فرنسا لي زاكتيفيتي يعني الانشطة اللي كيدير ستان ان جوار دو فوت فوتبول Oui, joueur de football. Il a joué à l'Olympique de Marseille. Yeah. L'Aistrom. Yeah. Bayern. Bayern Munich. Yeah. Juventus. Juventus. Juventus de Turin. De Turin. Yeah. Oh, Wakita Tabar, capitaine. Capitaine, donc tu as capitaine de l'équipe nationale marocaine, marocain. Bien, on va la vidéo d'aujourd'hui. Pour communiquer en français, 5e année de l'enseignement primaire. كنتمنى انكم تزيدوا دعم قناه التربويات مع الاستاذ محمد البخاري بالاشتراك والضغط على زر الجرس باش يبقى يوصلكم جميع الفيديوهات اللي كنقدم. كان معكم الاستاذ محمد البخاري والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.